Спасибо. А, вот Цивильскинче Аликовра, кстати, пулнӑ тоже. Ҫак Артем. Артем, а вӗретнес? Халь юрлар-и-ха? Тоже мӗнре пулнӑ? Аликовра пулнӑ. Ҫӗнӗ сасӑ фестивалӗн дипломанчӗ. Кӗтсе илетпӗр Элчӗк е Елчӗк мар-ха вӑл. Элӗк вӑл, Элӗк, Аликова. Элӗк чиперкки Лариса Федорова. Ташлатпӑр манпа пӗрле? Манӑн пурнӑҫ пит телейлӗ, пурӑнас килет. Манӑн пурнӑҫ пит илемлӗ, савӑнас килет. Ҫамрӑк чунӑм ман вӗрерӗ сана тӗл пулсан. Эсӗ манпа юнашар чух кӑкӑр-ҫке тӗнче. Савнӑ ҫыннӑм, савнӑ ҫыннӑм, янӑрать чӗре. Ӑслӑ вӑйлӑ ҫамрӑк ҫыннӑм, йывӑра тӗнче. Сан пылак туту ачашӑн чуптӑвать мана. Савнӑ ҫыннӑм, савнӑ ҫыннӑм, юратать сана. Савнӑ ҫыннӑм, ҫамрӑк ҫыннӑм, мӗн тери хитре. Эсӗ пулнӑ тӑватӑн манӑн чӗрере. Сан чӗрӳ хӗвел ӑшши пек ӑшӑтать чуна. Аслӑ Турӑ эп саватӑп Атӑл каччине. Савнӑ ҫыннӑм, савнӑ ҫыннӑм, янӑрать чӗре. Ӑслӑ вӑйлӑ ҫамрӑк ҫыннӑм, йыхӑрать тӗнче. Сан пылак туту ачашӑн чуптӑвать мана. Савнӑ ҫыннӑм, савнӑ ҫыннӑм, юратап сана. Юратап, юратап сана. Знаешь, знаешь, ты мечтаешь, зря мечтаешь, только об одном, только об одном. Может, может, пролетаешь, ты летаешь надо мной телом и душой. Я скажу тебе о том, как прекрасно быть вдвоем. Я спою тебе слова, ла-ла-ла-ла-ла. Я спешу тебе сказать, что пойдем с тобой гулять, напевая мне слова, ла-ла-ла-ла-ла. Сколько, сколько ты играешь, знай, играешь, только не со мной, только не со мной. Ты не скажешь, мне не скажешь, не ответишь на любовь, на любовь. Спасибо! Тӑванӑм тӑвайккинче уҫӑлать, ҫави вӗҫӗ вӗл-вӗл вылянать, ҫави. пуҫланать, тӑвана курсан чунӑм савӑнать. Урамӑрсем вӑрӑм та ҫуртӑр ҫӳллӗ, ҫурт ҫуммипе садсем илемлӗ, тӑванӑм ту айккинче уҫӑлать. Ухӑнмасӑр утӑ ҫулас мар, сар ҫеҫкине сая ярас мар, сар ҫеҫкине сая ярас мар. Тӑвана курсан чунӑм савӑнать, юрламасӑр сӑйне ай ҫиес мар, тӑвансен сӑйне сая ярас мар. Тӑвана курсан чунӑм савӑнать. Улӑхас мар ҫӳллӗ ту ҫине, улӑхсан та часах анас мар, улӑхсан та часах анас мар. Тӑвана курсан чунӑм савӑнать. Пӑрахас мар тӑвансем пӗрне-пӗри, пӑрахсан та часах манас мар, тӑванӑм ту айккинче уҫӑлать. Тӑванӑм ту айккинче уҫӑлать. Тӑванӑм ту айккинче уҫӑлать, ҫави вӗҫӗ вӗл-вӗл вылянать, ҫави вӗҫӗ вӗл-вӗл вылянать. Тӑвана курсан чунӑм савӑнать. Пырса курӑр, тӑвансем, вӑхӑт тупса, чунна уҫса калаҫса ларма. Тӑванӑм ту айккинче уҫӑлать, тӑванӑм ту айккинче уҫӑлать. Пӗр-пӗрне ҫуралччӑр таса ӗмӗтсем, ҫурри ҫурмалла, пурри пӗрле. Ҫапла пурӑнар, ентешсем! Шел я полем, шел горой, держала гармошку под полой. Шел я песню напевал, милашке голос подавал. Тырна, на, на, тырна, на, тырна, тырна, на, на, тырна, на, тырна, на, на, тырна, на, тырна, тырна, на, на, тырна, на. Через точечнику подай, милашка, рученику. Через темненький лесок подай, милашка, голосок. Тырна, на, на, тырна, на, тырна, тырна, на, на, тырна, на. Тырна, на, на, тырна, на, тырна, тырна, на, на, тырна, на. А то Мелкину закрою, баню запечатаю, никого не подпущу, да сам ее сосватаю. Тырна, на, на, тырна, на, тырна, тырна, на, на, тырна, на, тырна, на, на, тырна, на, тырна, тырна, на, на, тырна, на. Шел деревне детки спали, заиграл гармошку в столе, опа! Ял-йышпа пӗрле чухне мӗншӗн савӑнас? Ентешсем, хаклӑ хӑнасем, ҫакӑнпа хамӑр ял ансамбль сирӗнпе сывпуллашать. Пире ҫавӑн пек тӑвӑллӑн ал супса кӗтсе илнӗшӗн эпир сире тавтапуҫ тетпӗр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр. Тепре куриччен! Так, сейчас... Районтан килнӗ пуҫлӑхсене, глава килнӗ, е чи малтанах вӗсене представить тума. Тӑван ҫӗршыв пуян та аслӑ. Анчах таҫти ҫӗрте пулсан та тӑван кӗтес, ҫуралнӑ ӳснӗ вырӑнсем пуринчен те пахарах. Кунта ялӗ те хитререх, ҫырми-ҫатри те ҫып-ҫуллӑрах, шывӗ те тутлӑрах, ҫыннисем те кӑмӑллӑрах. Сирӗн патӑрта хӑнара паян ятарласа сире курма, сире юратса килнӗ Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Геннадий Сергей Геннадьевич Артамонов. Каҫарӑр. Ыр кун пултӑр, хисеплӗ Каткассисем, Паваркасси тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Тӑваттӑмӗш хут сирӗн ҫак уяв иртет. Чӑннипех те питӗ кӑмӑллӑ кашни ҫулах эпир ентешлӗх ҫакӑнта хутшӑнатпӑр, ҫӗрпӳсем. Паян сирӗн умӑрта Чӑваш халӑх артистки ӗнтӗ ентешлӗхрен Елена Иовлева, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Семенов Валерий, ҫавӑн пекех Константин Ефремов юрӑҫ. Вӗсем сире валли паян ентешлӗх парнийӗ. Халь эп сӑмах парасшӑн Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхне Сергей Геннадьевич Артамонова. Ырӑ кун пултӑр. Каткасси ял тӑрӑхӗнче ӗҫлесе пурӑнакан, тӑрӑшса пурӑнакан ял ӗҫченӗсене, Паваркасси ял тӑрӑхӗн ҫынсене пурне те ӗнтӗ килсе ҫитнӗ хӑнасене. Эпир паян тӗрӗссипе каласан, самый пирӗн самый пысӑк праздник масштабный Ҫӗрпӳ Ҫӗрпӳре кӑна пырать тесе. Унта пирӗн виҫҫӗмӗш кун виҫҫӗмӗш кун ӗнтӗ вот уяв тӑсӑлать. Ярмарка тепӗр эпир Тихвинский Тихвин ярмарки. Вот кунта килсен Эп шутлама пултарайман, Каткассинче ҫавӑн чухлӗ ҫын ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе килӗштерсе, ҫавӑн пек пуҫтарӑнса целый уяв тӑваҫ тесе илтме илтнӗччӗ ӗнтӗ. Вот эсир паян тӑваттӑмӗш ҫул тетӗр. Ну, лерипе кунти уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсем. Вот Ҫӗрпӳре унта артисчӗсене ҫулом юрлаттараҫ. Вӗсене илсе килсе юрлаттаратпӑр эпир. Халӑхӗсем те тӗрлӗ районсенчен, тӗрлӗ хуласенчен килнӗ, пурте пуҫтарӑннӑ. Пӗрне-пӗри палласах ҫитереймеппӗр. Вот кунта подсказывать тӑваҫ мана калаҫ Валентин Ивановичпа. Кунта юлашкинчен каран пурте пӗрне-пӗри паллатпӑр. Юлашкинчен пурте шӳрпе ҫимӗҫне пӗр сӗтел хушшинче ҫеҫ. А лере виҫшерӗн ватшар кашни пӗрне-пӗри палламаннипе ҫавӑн пек вот кунти пек туслӑх ҫук. И тата малтан унтан пуҫламарӑм, сирӗн ял тӑрӑхне тав сӑмахӗ каласшӑн. Эп кунта килме ӗҫлесе январь вӗҫӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Килсенех эпир кашни яла ҫитсе ӗлкӗрейменнипе кунта Паваркассинче тӗл пулнӑ эпир. Эпир ун чухне вот ялан калаттӑмччӗ сире, ыткаланчӑк пек ыйтса ҫӳретпӗр тесе. Чӑнах та эпир выборта лайӑхрах сасӑласа, килӗштерсе пӗрлерех пулар-ха тесе ыйтса ҫӳреттӗмӗрччӗ ҫавӑн чухне. Вот сирӗн яла тав сӑмахӗ каласшӑн, эпир сирӗнпе пӗр шухӑшлӑрах пулса темелле ӗнтӗ. Районта лайӑх результатсен пӗри вӑл сирӗн Каткасси ял тӑрӑхӗнче. Хотя Паваркасси ҫумра вӗсене вӑрҫса каласшӑн мар, унта пӗртак урӑхларах, но эпир пӗрне-пӗри ӑнланма пуҫлатпӑр малашне те. Ҫавӑн пек пӗрне-пӗри килӗштерсе пырсан пире малашне района та аталанма ҫӑмӑлтарах. И тепӗр тав сӑмахӗ калас килет ман Валентин Ивановича. Ун пек ҫынсем пулсан, вот ун ҫине пӑхсан, вӑл тунӑ ӗҫсене пӑхсан паянхи кун, я вот ятарласа ыйтса пӗлтӗм, ял халӑхӗ пулӑшать тесе. Вот хӑш-пӗр ялсенче пулать, йӗрсе пурӑнма пулать, вот ӑна туса памасть, ҫӑва йӗри-тавра карта тытса памасть. А тепӗр енчен, ертсе пыракан пулсан Валентин Иванович пекки, пурте пӗрле пуҫтарӑнса, ҫавӑн пек нимелле тухса пысӑк ӗҫсем тума пулать. Нумай калаҫса каяс килмест кунта пурне те паянхи ҫак ял тӑрӑх уявӗ ячӗпе тепре саламлас килет. Пурне те ҫемьере килӗшӳ, сывлӑх сунас килет пурне те. И малашне те ҫавӑн пек килӗштерсе пурӑнасчӗ уяв ячӗпе. Ман хамӑн енчен Сергей Геннадьевича пысӑк тав сӑмахне калас килет пире килсе хисеп тунӑшӑн. Ҫакӑн пек пӗчӗк яла мӗнле район пуҫлӑхӗ килсе ҫӳретӗр. Только пирӗн Артамонов Сергей Геннадьевич ҫавна пултарать. Вот ҫавна каласшӑн эп. Тавтапуҫ тепӗр хут. Мӗне хисеплӗ каткассисем, чӑннипех те тӑватӑ ҫул хушшинче эп сӑнаса пыратӑп та ҫултан-ҫул сирӗн ҫак ял кунӗ илемленсе пырать. Сӑн-сӑпатсем хитреленсе пыраҫҫӗ сирӗн, ҫамрӑксем нумай хутшӑнаҫҫӗ. Сцена ҫинче ташлакансем ҫине пӑхатӑн та юрлакансем ҫине вӗсем хитре илемлӗ пикесем. Эсир кунта тӑракан-ларакансем ҫине пӑхатӑн та сирӗн те хитре илемлӗ сӑн-сӑпатсем. Мӗншӗн тесен пурнӑҫ, паллах, ҫӑмӑл мар никама та ял хушшинче ӗҫлесе пурӑнма пушшех те. Анчах та чун вӑйӗ, чун илемӗ вӑл пӗрле пулнинчен ҫавӑн пек ял кунӗсем тума пултарнинчен те паха. Паллах, ял ҫыннисем вӗсем вӗсен хушшинче ҫуралса ӳссе вӑй-хӑват илнӗ ачасем яла енчен те паян хӑйсен вӑйне укҫи-тенкипе укҫи-тенкипе тавӑрса параҫҫӗ пулсан ялшӑн вӑл илемлӗ. Паян ял кунӗ вӑл ӗҫсе ҫиесси кӑна мар вӗт-ха. Хӑвӑрах куратӑр, чӑннипех те сирӗн ҫак вырӑн хитре. Ҫав ҫӑва таврашне илемлетнипе пушшех те хитреленчӗ. Чи таса, Сӑваплӑ вырӑн-ха та вӑл мӗншӗн тесен. Йӗри-тавра ҫырмасем пулсан та вӗсем хитрен курӑнаҫ кунта сирӗн. Мӗншӗн тесен ӗҫчен, чун-чӗреллӗ ӗҫчен аллӑ ҫынсем ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ. Халь вара эп хамӑрӑн Ҫӗрпӳ ентешлӗхӗнчен юрӑ парне тутарттарасшӑнччӗ те Константин Ефремов питӗ ҫунса ҫӳретчӗ юрласшӑн хитре пикесем ҫинчен. Ӑҫта-ши вӑл? Хама юратаканскер. Питӗ умне юратаҫҫӗ, хӗрарӑмсем те более питӗ юратаҫҫӗ ӑна. Деп те вара, ах теҫҫӗ хӗрарӑмсем, хам та вара тӗҫ килет, тапранса каяп. Ну, карман! Ах, юратнӑ тусӑмсем, ытарми хӗрарӑмсем. Пӗринчен тепри хитре те, пӗринчен тепри чечен. Вӑрттӑн йӗрре чӗнеттӗм те, тӳрех хӗве хупаттӑм. Хыпашласа, ачашласа, шӑннӑ-шӑн ыталаса ирччен ире кураттӑм. Эх, вӑрттӑн йӗрре чӗнеттӗм те, тӳрех хӗве хупаттӑм. Хыпашласа, ачашласа, шӑннӑ-шӑн ыталаса ирччен ире кураттӑм. Ах, тумланнӑ тусӑмсем, ӗмӗтри хӗрарӑмсем. Ҫырла евӗр сӑнӑрсем те ҫӑлтӑр евӗр куҫӑрсем. Вӑрттӑн чӗре чӗнеттӗм те, тӳрех хӗве хупаттӑм. Пылак сӑмах кала-кала ӳт-пӗвепе выля-выля ҫӑтмах тӗпне вулаттӑм. Эх, вӑрттӑн чӗре чӗнеттӗм те, тӳрех хӗве хупаттӑм. Пылак сӑмах кала-кала ӳт-пӗвепе выля-выля ҫӑтмах тӗпне вулаттӑм. Ах, илемлӗ тусӑмсем, илӗртмӗш хӗрарӑмсем. Ҫаврака хыткакӑрсем те сар ҫу пек камаларӗсем. Вӑрттӑн чӗре чӗнеттӗм те, тӳрех хӗве хупаттӑм. Ҫӗркаҫи перекетленсе чун-чӗререн хӗпӗртесе савӑш юрри юрлаттӑм. Эх, вӑрттӑн чӗре чӗнеттӗм те, тӳрех хӗве хупаттӑм. Ҫӗркаҫи перекетленсе чун-чӗререн хӗпӗртесе савӑш юрри юрлаттӑм. Хыпашласа, ачашласа, ӑшшӑн-ӑшшӑн ыталаса, пылак сӑмах кала-кала, ӳт-пӗвепе выля-выля, ҫӗркаҫипе рехетленсе, чун-чӗререн хӗпӗртесе ирччен юрӑ юрлаттӑм. Вӑрттӑн чӗре чӗнеттӗм те, тӳрех хӗве хупаттӑм. Ҫӗркаҫипе рехетленсе, чун-чӗререн хӗпӗртесе савӑш юрри юрлаттӑм. Эх, вӑрттӑн чӗре чӗнеттӗм те, тӳрех хӗве хупаттӑм. Ҫӗркаҫипе рехетленсе, чун-чӗререн хӗпӗртесе савӑш юрри юрлаттӑм. Савӑш юрри юрлаттӑм. Спасибо, тавах тӑванӑмӑрсем, тавах. Ҫав хӗрарӑмсем курсан вара анраса кайӗ, пуҫ ҫаврӑнса каҫман. Сразу шухӑшсем каяҫ. Ну, шухӑшсем пулнӑ кайччен кӗтсе илетпӗр тӑркашшӑн, тӑвӑлнӑ ал ҫупатпӑр. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Семенов! Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Чӑннипех те паян ҫак уявра пулма эпир питӗ хавас. Мӗншӗн тесен кашни ҫакӑнта сцена ҫине тухса юрлаканӗ те, эсир ҫакӑнта ларакансем те пурте эпир ялта ҫуралса ӳснӗ ачасем. Мӗнле калас, вӑй-хал илсе атте-анне пехилӗпе вӑрӑм ҫула тухса кайса инҫе ҫӗрте пурӑнатпӑр пулсассӑн та тӑван яла ҫавах чун туртать. Ҫавӑнпа сире валли юрӑ халӗ янрать. Аттепене анне ҫуртӗнче. Паян сирӗн уяв. Ҫавӑнпа та пурте пӗрле савӑнатпӑр. Хаваслӑрах алӑсем ҫупма пултаратпӑр. ҫапла кашнинче. Пӗлейместӗп хам та мӗншӗнне, нумайччен пӑхатӑп кил енне. Эп каллех каятӑп аякка. Хӗвел марта пурпӗр ҫитӗп-ха. Хӗвел марта ҫитӗп ҫаврӑнса, тепӗр тӳлен утӑп ярӑнса. Ҫепӗҫҫӗн ачашлӑп аннене, пуҫ тайса алӑ аттене. Иккӗшӗ те пӗчӗк ача пек, савӑнӗҫ килне ячӗпе, вӑйсӑррӑн ҫуталӗҫ именсе, именсе те шӑппӑн тӗлӗнсе. Аттепеле анне ҫуртӗнче чун хумханать килсе кӗнӗ чух, чун хумханать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче. Улма йывӑҫ тавра ҫаврӑнса, хӗрлӗ хӗвел тухать ярӑнса, каллех тӳпенелле ҫул тытать, атте-анне ҫуртне ҫутатать. Аттепеле анне ҫуртӗнче чун савӑнать килсе кӗнӗ чух, чун савӑнать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче. Аттепеле анне ҫуртӗнче чун савӑнать килсе кӗнӗ чух, чун савӑнать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче. Аттепеле анне ҫуртӗнче чун савӑнать килсе кӗнӗ чух. Чун савӑнать, нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинчех. Чӑннипех те атте-анне киле ҫуртне килсе килнӗ чух чун хумханать те, савӑнать те, пӑлханать те. Мӗншӗн тесен пире унта атте-анне кӗтет. Ҫавӑнпа та яланах ҫав атте-анне ҫурчӗ пирӗн таса пултӑр, пире яланах кӗтсе тӑтӑр. Халӗ тепӗр юрӑ. Эпир паян сирӗн патра хӑнара, сирӗн уявра, ҫавӑнпа та сире валли хӑна юрри. Тӑван яла ман чун туртать курас килет тӑвансене. Кил умӗнче калатӑп сӑмах, тавах сире атте-анне, чыппа анне тутрине. Хама тухсан ларар кӗрекене. Кӑскавичче атте купӑсне, савса юрлар килйыш юррине. Эпир пӗр ял, пирӗн пӗр тымар, уяв кӗрекине ларса. Атте-анне каларӗ асӑмра, тӑван илемене тӗлсем, чыхпа анне тутрине. Хама пӑхсан ларар кӗрекене. Каскавичче атте купӑсне, савса юрлар килйыш юррине. Кӗрине. Хӑва пухсан ларар кӗрекене. Москвиче атте вӑхӑтне савса юрлар килйыш юррине. Тус-тӑванпа ай чыслӑн пурӑнар, ниме тусассӑн чӗн кана. Кашни тен пулар ҫӑкӑрта тӑвар, тавах тӑванӑм тӑванӑм, Чиккапаҫӑм анне тутрине. Хӑна пухсан ларар кӗрекене. Тӑскавиче атте купӑсне савса юрлар та килйыш юррине. Тӑскавиче. Тӑскавиче атте купӑсне савса юрлар та килйыш юррине. Тӑскавиче атте купӑсне савса юрлар та килйыш юррине. Кӑна паян ятарласа Андреев Александр Андреевич килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн уже 86-ра. Тархасшӑн сире сӑмах. Пиллӗкӗмӗш, улттӑмӗш классенче вӗреннӗ чухне пирӗн яла килнӗ Нарачатки хорӗ ҫан чухне пӗр каччӑ пӗнтӗ баянистпала пӗр хӗрача тухрӗҫ юрлама. Эп ҫан чухне пӑхса ларнӑ ӗнтӗ. Ҫав хӗрача юрланине паян кун та манса каймасть. Ҫав юрра юрласа парап халь. Анлатӑл хӗрӗнчисем вӑрманӗ пуринчен те яштӑм шур хуран. Пуринчен те яштӑм шурӑ хуран. Ҫав хуран пек тусам сан певу. Пуринчен те яштӑм шурӑ хуран. Ҫав хуран пек тусам сан певу. Анлатӑл хӗрчисем вӑрманӗ Пуринчен те хитри чее ҫырли, пуринчен те хӗрли чее ҫырли, ҫав ҫырла пек тусам сан Пуринчен те хӗрли чее ҫырли, ҫав ҫырла пек тусӑм сан Анлатӑл хӗрчисем вӑрманӗ пуринчен те хитри кӗмӗл кӑлкан. Пуринчен те хитри кӗмӗл кӑлкан. Ҫав кӑлкан пек тусам сан ҫӳҫӳ. Пуринчен те хитри кӗмӗл кӑлкан. Ҫав кӑлкан пек тусам сан ҫӳҫӳ. Баянистни ҫапла пуҫӗнчен ҫапла шӑлать, баянисти вӑтаннӑ пек тӑвать. Ҫав юра паян кун та манса каймасть. Маттур, вӑйлӑ! Вӑйлӑ, маттур! Сан кӗвӗҫе, сан пултарулӑх самаларах пултӑр. Паян ман ҫакӑнта здравоохранени тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Людмила Анатольевна Ильинана тав туса тата саламласа 26-мӗш июньте унӑн ҫуралнӑ кунӗ пулса иртсе кайнӑ. Саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр сире. Ыйтнӑ пек пулас явӑнӑ. Унта ыйтнӑ хӑйсем калама мӗнле кая? Не кайман. Вӗсем пире каламан, малтан каланӑ пулсан, ырӑ ҫын пулсан. Каланӑ. Ай-яй-яй, ҫӳреме. Кӗлтермӗр. Чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫӳрен ҫулӗсем ҫу пек пулччӑр, пыран ҫулӗсем пыл пек пулччӑр, шӑнса килнисене ӑшӑтса ямалӑх кӑмӑлусем пулччӑр, выҫса килнисене ҫитерсе ямалӑх вӑюсем пулччӑр. Ҫу кунӗ пек ӑшӑ пулӑр, кӗрхи кунсем пек тулӑх пулӑр, хӗл кунӗсем пек ҫирӗп пулӑр, ҫурхи кунсем пек хитре пулӑр. Халӗ ӗнтӗ, тӑвансемӗр, пурне те сире шӳрпе яшкипе хӑналанма чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Тархасшӑн. Ман хушамачӗ Иванов Валентин Иванович. Эпӗ ӗҫлетӗп Шупашкарта сельский строительный комбинат директорӗ пулса. Ҫуралса ӳснӗ ку ялта. Кунта шкул пӗтернӗ, кунтанах салтака кайнӑ. Халь вот май килнӗ таран яла пулӑшма тӑрӑшатӑп. Праҫниксем тӑватпӑр. Ӑҫта, ӑҫта унта карта тытмалла-и, кӗпер тумалла-и, карлашкасем тумалла-и, ҫавсене тӑватпӑр. Ну, мӗнле каламалла? Яла кӑштах пулӑшу хам енчен. Ҫавӑнпа та паянхи праҫник савӑнтарать. Халӑх савӑнать. Халӑх савӑнни анчах мар, эп вӑл халӑхра та хам савӑнатӑп. Ответственность, ку праҫникӗн ответственноҫӗ ман ҫине ӳкет те, мӗн чул халӑх нумайрах, ҫавӑн чухлӗ савӑнӑҫ мана валли. Тава тивӗҫлӗ артистсене чӗнсе янӑ та вӗсене вӗсен пултарулӑхне ял халӑхне кӑтарас килет. Ӗҫлеме пулать пӗччен те, савӑнма пулать только халӑхпа. Ҫавна манса каяс ҫук. Ҫавӑнпа та халӑх пулмасан праҫникре савӑнӑҫ пулмасть. А так эпир ку ял кунне пуҫларӑмӑр 4 ҫул каялла палӑртма. Ахаль пирӗн шухӑш-туйӑм тӗрӗсех пулчӗ пулмалла. Ял кунӗ аталансах пырать. Ҫулран ҫул вӑйланса пырать. Енчен те пирӗн пӗрремӗш ҫул ҫӗре яхӑн ҫын пулнӑ пулассине кам та кунта виҫҫӗрен кая мар. Вот тепӗр ҫул йӗркеллӗ пулсассӑн тата нумайрах пулмалла. Ну, вӑл хамӑртан килет, мӗнле организаци тӑватпӑр. Но тур пулӑшсан, ӗҫӗ пулсан, укҫи пулсассӑн, праҫник малалла тӑсӑлӗ. Пирӗнтен пир ачасене куҫса пытӑр, пир ачасенчен вӗсен ачисене вӗҫӗ-хӗрри ан пултӑр. Тепӗр майлӑ каласан, тӗнче пӗтиччен. Тӗнче пӗтсен. Праҫник кӗнеке мар. Чӑваш тӗнче чӑваш пӗтмесӗр пӗтмест. Да. Николай Гордеев каланӑ тӑрӑх, чӑваш пӗтмесӗр тӗнче пӗтмест. Вара эпир тӗнчене тытса тӑратпӑр хамӑр йӑла-йӗркепе. Ҫавӑнпа пире чӑвашсене питӗ упрас пулать. Тӗрӗс. Атадович Валентин Иванович. Атадович. Олег.